Ведьгеменце кодгеменце иетнестэ эрзянь велетнесэ, эрзянь школатнесэ эрзянь келесь тонавтовсь аволь беряньстэ. Мон тонавтнинь эрзянь кель кавксоце классос пачкодемс. И кода учебниктнесэ сёрмадозель, минь истя и тонавтнинек, и тонадынек, и арсинек, штотне, штобутне свал эрявить. Мейле, зярдо карминь важодеме Сятко журналсо, Эрзянь правдасо важодинь истя жо весе синтаксисэсь мольсь, зярдо карминь важодеме Сятко журналсо, редакцияв сеедьстэ сакшнось Кузьма Григорьевич Абрамов. Те лементь весе содасызь эрзятне, те эрзянь ине прозаик, ине сёрмадей. И минь сонзэ марто кода-бути пелькстынек Кузьма Григорьевич редакцияв миненек Сяткова вечкиль сакшномс, и мон вечкилинь, зярдо сон сы, сонзэ марто пек интересно, пек мельспаро ульнесь кортнемс. Мон арсян, сон уш се шкантень сырель, и эрзякс кортамс кудосо тензэ ульнесь а ки марто, и сон сыль эрзянь кельсэ кортамо редакцияв, редакциясо важодицятнень марто. И мон зярдо кастовтса, кода мон пелькстынь Кузьма Григорьевич марто, сон мери, Рая, штотне, штобутне эрзянь кельсэ а эрявить, неть аволь минек. Мон каршонзо ды кода истя эрявить, Кузьма Григорьевич? Ну неть же рузынь сон мери, мерян, ну ней уж сынь совасть эрзянь келентень, сынь эрявить, а кода сынь темест? Сон мери, бути тон кортат, штотне, штобутне эрявить, эрзянь кельсэ, сестэ тон Рая келенть а содасак, тон варштак фольклорс. Фольклорсо штот, штобут арасть. А мерян, а косто сынь сестэ лиссть? Те, мери, 30 иетнестэ ульнесь истямо ковол теемс, малавгавтомс эрзянь келенть рузонь келенть марто. Те лемезэ сближение ульнесь. И сестэ Колядёнков пек тевень, теке тевентень кедензэ путызе. Сон теинзе синтаксисэнь коряс эрзянь учебниктнень, тонавтнема книгатнень и весе синтаксисэнть аравтызе теизе рузонь синтаксисэнть коряс. И секс минек ней вана мери весе кить тонавтнесть, профессортнэ, доктортнэ, сынь весе тонавтнесть сетне учебниктнень коряс, Коляденконь учебниктнень коряс. И сынсь мейле кармасть сёрмадомо тонавтнема книгат, и весе теке лувсонть. И секс минек нетне штотне, штобутне секе тев лисить, лисить, лисить. Тон варштак фольклорс. И видимон эцинь совинь фольклоронтень, кода карминя ловномо, видеяк, тосо штот, штобут, если хоть арасть. Мон карминь арсеме, а кода истя фольклорсо ваньксстэ, што утомо, чтобы чтобы утомо теевить валрисьметне. А минек эрзякс, зярдо газетасо сёрмадтано, зярдо кортатано, зярдо журналсо сёрмадтано, минек лисить что ты штобут. А минь валрисьменть, фразанть тейтяно аволь эрзянь келенть вешематнень коряс, минь сонзэ тейтяно рузонь келенть вешематнень коряс валрисьменть. Секс минек секе тев лисить что ты штобут. И вана мон саинь зярыя валрисьметь Эрзянь правда газетасто. Куш кодамо номер сайть и истят валрисьметне тосо пешксе. Вана мерьсынек васенцесь. Бути варштамс тень лангс лия ёндо, чарькодьсынек, што важодемс миненек эряви седеяк пек. Те вана валрисьмесь теезь рузонь синтаксисэнь коряс. Секс лиссь што. А кода теемс эрзянь синтаксисэнь коряс, што илязо уле? Тесэ тунь што сяерей бути валрисьменть теемс эрзянь келенть вешеманзо коряс. Ванынк, бути варштамс тень лангс лия ёндо, чарькодьсынек, кавто точкат, пауза. Важодемс миненек эряви седеяк пек. Витязень кавто точкат. Вана кода. Эрзянь кельсэ, кода япононь кельсэ, мон тень телевизорсто марсия, пек покш роль налкси вайгелесь, интонациясь. И не те сёрмадомсто те невтеви тешкссэ, а кортамсто те паузась невтеви вайгельсэ. Бути варштамс тень лангс лия ёндо, чарькодьсынек. И учомань пауза. А мезенть, мезенть минь чарькодьсынек? Важодемс миненек эряви седеяк пек. Кодамояк што а эряви. Сайсынек омбоце валрисьменть. Зярдо мон саян эсь кедезэнь ручка, монь те шкас а кады иллюзиясь, што мон эштё одан. Кода тень теемс эрзякс? Теке, текень ладсо, васенце валрисьменть ладсо. Зярдо мон саян эсь кедезэнь ручка, монь те шкас а кады иллюзиясь. Кавто точкат. Кавто точкат. Мон эштё одан. А кортамсто те невтеви вайгельсэ, интонациясо. Сайсынек колмоце валрисьменть. Музеень важодицятненень савкшнось гайневтемс районтнэс, мезень-бути одс кевкстнемс, теемс фотографиятнес эрявикс сёрмадовкст, штобу аволь уле вейкеяк ильведевкс. Те сёрмадозь рузонь синтаксисэнть коряс. Кода витема эрзянь синтаксисэнть коряс, илязо уле вана те штобусь. Теема вана истя. Музеень важодицятненень савкшнось гайневтемс районтнэс, мезень-бути одс кевкстемс, теемс фотографиятнес эрявикс сёрмадовкст, запятая, илязо уле вейкеяк ильведевкс. Илязо уле вейкеяк ильведевкс. Тесэ, штобу валонь таркас илязо уле вейкеяк ильведевкс. Те вана эрзянь синтаксисэнть коряс. Мейле мерьсынек неть вана эрзянь валрисьметне. Сайсынек рузонь валрисьметь, кода сынст минек неень шкань журналисты сёрмадыцятне теить эрзякс, ютавтыть, и кода алкукс эряви эрзякс. Вана тесэ он требовал, чтобы бумажки аккуратно подшивались. Минек ютавтовлизь туня пакарьсэ. Сон вешсь, штобу конёвпанкстнэ вадрясто парсте стакшновольть или улест стакшнозь. Кода эряви теемс алкуксонь эрзянь синтаксисэнть коряс. Сон вешсь вадрясто парсте стакшномс конёвпанкстнэнь. Кодамояк што, штобу кодамояк а эряви. Сон вешсь вадрясто парсте стакшномс конёвпанкстнэнь. Весе! Лия валрисьме. После войны Роды клятвенно заверял нашего профессора Брюсова, что янтарная комната тогда же в августе и сгорела. Кода минек ютавтовлизь эрзянь кельс? Войнадо мейле Роде пазыкеле кемевтсь минек Брюсов профессоронть, что янтар, янтарень комнатась или янтарень нупалесь, сестэ жо умарьковсто палськак. Што истя жо кадоволь. Кодать эряви теемс алкуксонь эрзянь кельсэ. Войнадо мейле Роде пазыкеле кемевтсь минек Брюсов профессоронть, келя, янтарень нупалесь сестэ умарьковсто палськак. Тесэ, што таркас путома келя и весь. Те кармулем эрзякс, и кодамояк што а ули. Но те эрзянь синтаксисэнть, эрзянь келень вешематнень коряс. Бути велявтано мекев вана омбоце валрисьментень, мон тесэ ули мелем вана те валсюлмонть лангс мель явомс. Зярдо мон саян эсь кедезэнь ручка и седе тов. Мекс вана те? Ламотне минек вана истя сёрмадыть эсь кедезэнь. Васняяк, эрзянь келесь пек кезэрень кель. И сонзэ ули форма, зярдо теке валсонть невтевить кавто валонь смусть. Мерьсынек тесэ видестэ эрзякс эряволь. Кедезэм, кедне монь, кедезэм. И кедезэм валсонть. Ули уш эсь валось. Зярдо мон саян кедезэм ручка, монь те шкас а кады иллюзиясь, мон ещё одан. А минек аволь видестэ сёрмадыть и тень, и вот те валось, мон мерян, те валсонть уже ули, бути сёрмадомс кедезэм. То есть монь кедсэ, монь эсь кедс. Вот тень лангс мель явовлинь. Мейле ули мелем кортамс лиядояк, зярсыля снима. А мезе?